uwo muco tuwutware mutware mu ngo zanyu mugwe mubona ko ari umuco nagiye n'umuntu numwe azosubira kugira umwiheburo batawe kwidodomba. Imana yaruguruye iraduha amahoro iduha igihugu ciza ubona hacu kugisikura. Umuco muwakire mwebwe mboneza z'abandi mutorere abene gihugu abantu koko burya muze mugabe hariho indongozi n'indongozi mboneza ntibisa. Aho mwicaye muze muradebata indongozi n'indongozi mboneza aride ya manager ntibasa kabisa. Je ndabasavye rero turondere indongozi mboneza umuntu azoserukira bene gihugu aba ari umuntu w'imboneza bakurikira bakabona ko bari mu nzira itazimiza. Hama bene gihugu bitorere abantu koko bizigiye babona yuko bazobateza imbere. Guhera mu 2025 muheza amatora hazocaba intara zitanu. Intara yose izoba ifise ubushobozi bwayo. No kuvuga mu gatora ibigaba intara yanyu izoshisigara ari yanyuma. Intara bazotora ibigaba bimwe vyikunda bidakunda bene gihugu bizorya ngene vyikunda bishire mu nda zabo mugabo intara ikisigara inyuma. Nico gituma ndabasavye uroro muriro mufate nkama ibu butumwa yuko dukeneye gushika mu 2040 twese twifashe igihugu cy'u Burundi cifashe. Nico gituma twotora indongozi nziza nzituyobora mugabo natwebwe tumenye ko tudakoze ituzoshika. Tubimenye umuntu akazora aradakoze amenye ko azobahomvye umunsi. Radio Television RTBB nijwe giza y'Uburundi bwiza.